Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Are ko Baltiñe TV yewti ko mon ɗo, ɗo ko feƴƴi ɗo hannde, dartude ɗo ari hannde Paykoy. Ko waawi ko hollude ko no ɗum ɗo feƴƴiri ɗo, ko honno waɗiri? Naam. Humpito men seeɗa. Eyi, ko non woniri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min salmini on, min salmini kala heɗiiɓe en. Naam, haray en dartini ɗo sukaaɓe ɗuuɗuɓe seeɗa e ballal Allah e moƴƴere makko. En heɓuno sukaaɓe yahayɓe 80 e timminɓe Alqur'aanul Kariim. Woɓɓe ko riwaaya woni e waɗde, woɓɓe dartii fii ijaaza bis sanad, ɗum ko sukaaɓe 10. Ɓee ɗoo heɓii ijaaza silsila haa e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O hikkitii ɗon waɗuɓe riwaaya ɗiɗi, ɗum woni Hafsu e Shu'ba e nder Alqur'aana on. Ɓee ɗoo kadi, Allah waɗi ɓe fow ɓe feƴƴi, alhamdulillah. No e maɓɓe kay woɓɓe Hafs, ɓe fow e maɓɓe, si ɓe hawtondirii ko ɓe 80, no mi inniri non naane. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, ɓe fow ɓe tawaama, fow feƴƴi, ko suka gooto petti woni heɓaali toɓɓe lanndaa ɗen, heddii ɓen fow feƴƴi, heɓi kay toɓɓe lanndaa ɗen. Haray ngal ɗoo duɗal ko Markaz Al Birri wa Taqwa min jammi ngal. Haray ko min Allah subhanahu wa ta'ala woni sabu, yo woni hoore muɗum. Haray karamokooɓe buy no ga wonɓe e wallitaade e nooneeji ɗin fow. Min miɗo wi'ee Muhammad Salihu Ly. Haray mi weltanike on, mi weltanike jamaa on, e weltanike Allah subhanahu wa ta'ala e nde moƴƴere wonde ɗoo ɗe. Nder hunjagol maɓɓe ɗo, wano tanjel ɓe ɗiftirta ko, parce que min nani information ji ɗe ko jaamiuje, ko yaata fayda lebbi 3 haa lebbi 4. Ko non woniri, ila woɓɓe maɓɓe hunjii heɓii duuɓi 3, woɓɓe 4. Min dartuno on say, kono ɓay hiɓe ka lekkolji, tawi woɓɓe maɓɓe no waɗde examen ji ɗin, tawi min wayrindiri seeɗa. Ɓay non ɗum ɗoo fewndike, mi nodduno ɓe fow, mi inni haray ko yo ɓe wakkilo, kala hettoowo shahada o ara e wona ɗoo lebbi 3 haa 4. Haray min dartina mo Baqara bi Rabbin Nas. Min mi dartina mo, karamokooɓe goo mi feƴƴina ɓe e makko, ɗon kadi o darta. Ɓee ɗoo si qirritanike mo, on tuma non o ara e test waɗɗo ɗoo hannde on. Haray ɓee ɗoo men halduno ɗum, men tummbondiri ɗoo ko lebbi 4 ɗin ni, kaka jaamiu ɗoo men woni e ñallude, ko ɗoo men woni e weetude, ko ɗoo men woni e waalaade. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, mu'jiza njano yalti e mum, wano jiwo men goono ɗoo, oo ɗoo, hari ko sowiiɗo, ko e ɗee balɗe ɗoo o jibini opération. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah waɗi o daɗi, o dandi, o jibini boobo gorko. Ko o jeyaa e wonɗo premier, kanko woni premier e nder Hafsu, ka yimɓe 56 woni, ko kanko woni premier. Ñande opéreteno, wallahi, o noddi lan, o wasiyi lan, tawi mo maapi seeɗa, ɓay ko dikkuru. On tuma, mi torani mo Allah, min wota o maapo, Allah waɗi o jibini. O ari ɗoo kadi, kanko woni premier, ko ɗum woni kaka labtaani o iwri, o ari ɗoo o darti. Ko kanko woni premier, haray ko nii woni ko feƴƴiri e nder ɗii ɗoo lebbi. Naam, aray. O jokkirte non, hara hawjaali. Maana sa ari ka janngugol, a faalaaɗo janngude yaltoya, hinaa an yaa fewju, naa yaa ndaaru programme, accu jannoowo on fewjane, o inna ko ɗoo fuɗɗetee, ko nii yaaretee. Jokkangol ɗon laaɓe. Ganndal ngal no hatonjini e muñal, ko parce que tampere no. Si on tigi heɓii muñal njanal, Allah subhanahu wa ta'ala waaway mo wallitaade, o lumba e ɗoo. No nde haanaa janngireede non, Allah newnana mo, yaani gollitirgol nde, Allah newnana mo kay laɓɓinangol Allah golle ɗen. Haray heddiiɓe ɓen kadi ɓe hunjaaki ɓen, mi torike Allah, faalaaɓe hunjagol, yo Allah newinan ɓe ɓe hunjoo nde deftere Allah. Haray duɗal ngal no ɗoo, wa kadhalika no anndirɗen non duɗe ɗen no partout e saare nden e aduna on. Haray hiɗen torii ɓe yo ɓe aru, ɓe yeeso karamokooɓe ɓen, ɓe wakkiloo, inchallah, si ɓe wakkilike, Allah wallay ɓe. Haray ko ɗum marɗon kon non, ko mawɓe ɓe, sonnaaɓe ɗo e tagata ɓen, mawɓe hoɓɓe ko kadi faalaaɓe naɓude ɓiɓɓe mum jannde. Ko ɗum marɗon kon non. Haray ko mi hollata mawɓe fayɓe ɓen ɗoo, ko attii kon ɓee ɗoo fayɓe, ka ɓe hunjii ɗoo Alqur'aana, ɓe heɓii fuɗɗoode saabiwal. Yaani saabiwal honno ganndal ngal, ɓe heɓii fuɗɗoode. Haray ko ɓe tabitu kamɓe taalibaaɓe ɓen, mawɓe maɓɓe ɓen, ko ɓe tabitu binnde maɓɓe fii no ɓe heɓira ganndal ngal. Haray mi wasiyoo kadi faalaaɓe fuɗɗaade nde ɗoo hunjagol, nde ɗoo Alqur'aanaare, haray ko ɓe wakkilo. Ɓe annda malal moolanaangal no ɗoo. Faalaaɗo kala jeyeede e ɓeynguure Allah subhanahu wa ta'ala nden, o wakkiloto, o jannga nde deftere, o hunjo. Kala faalaaɗo wonde ɓurɓe moƴƴude e yimɓe ɓen, o jannga e nde deftere, o hunjoo nde, o seeditane, kan kadi o janna. Nulaaɗo maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah." Kala faalaaɗo heɓugol essentiel on ka aljanna, tawa on tigi ƴaway fee haa hewtoya ka haani wonde ɗon, tawa kanko e Nulaaɗo wonnoyta kawtal, ko yo janngu nde deftere Allah. Ko waɗi Nulaaɗo maaki hadis maɓɓe wi'ante neɗɗo Alqur'aana on ka darngal, "Iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin kunta taqra'uha." Nulaaɗo maaki ɗum ɗo, sallallahu alaihi wasallam, o inni wondema, si araama naatugol aljanna, essentiel on yonooɓe ka ɓuri towde ɓen wi'anoyte neɗɗo Alqur'aana on janngu ƴawa. Sabuna, ka hattuɗaa hunjaade ɗon, ko ɗon woni place ma on. Si tawii ɗa hunjii nde fof ɗa ɓowrini, inchallahu ko Firdawsil A'la wonata werde ma nden. Mi torike Allah yo Allah arsika min o wonɗo e wolde, arsika ɗum kala jannguɗo nde deftere Allah, hunjii nde, gollitiri. Haray kadi, wallahi, ɗaɓɓugol ganndal ngal no himmi moƴƴa. Ɗum no hitti ka Allah subhanahu wa ta'ala. Si en ndaari hadiseeji arɗe fii mun ɗen, fii en raɓɓinɗi yewtere nden, en taway ɓee ɗoo yimɓe ɗaɓɓooɓe ganndal, ko ɓee ɗoo ɓurani Allah ka woni ka hoore leydi ɗoo. Ko ɓee ɗoo ɓurani malaykaaɓe Allah ɓen. Ɓee ɗoo yurmeende jippoto e maɓɓe, malaykaaɓe ɓen fonta e gabiti maɓɓe ɗin. Haa Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ilal janna." Haray ko watteten ɗoo duɗal men ngal, alhamdulillahi rabbil alamin, hiɗen wano timminɓe ɓen hiɓe firude Alqur'aana tedduɗo on ka haala meɗen. Haray defte fiqhu e tawhiid e defte needi bus no janneede ga, haray hiɗen udditani jamaa on ɓe baafal ngal, inchallahu, ko yo ɓe nooto, wallindiren e alhaaliiji ɗin, si wallindiraama marsay. Haray ko question on, ɓee ɗoo ɓe ƴeeŋi, ɓe hetti hunjagol maɓɓe ngol hannde. Ko honno ɓe waawata waɗirde fii tabitugol e o Alqur'aana hara ɓe gitaali mo? Formation mo jonni ɗon ɓe. Formation mo men jonni ɓe on, haray gaynuɓe riwaaya arano Hafsu on, haray men fuɗɗanto ɓe riwaaya ɗiɗaɓo on Shu'ba. Gaynuɓe riwaaya Aasimu on, haray men fuɗɗanto ɓe Qaaluuna on, inchallah. Gaynuɓe riwaaya Qaaluuna on, ɓen ɗon men fuɗɗanto ɓe Warshi, ko ɗum woni qiraa'a Naafi on. Ɗen anndi riwaayaaji jeɗɗi no ka Shaatibiyya, e sappooji ɗiya hino ka Durra, ko non yahi haa juuti. Donc, haray ndee ɗoo deftere Allah ko baharu mo alaa ndanka, kono ukkorɗaa e mum, yi'irɗaa ko luggi kon. Haray, inchallahu, ɓee ɗoo fof, ɓe wattay riwaayaaji e hoore riwaaya mo woni e mum on. Sa heɓii oɗa, inchallahu, men préparde, men janna oɗa usul on, men waɗana ɓe tatbiqu, inchallahu. Haray ko wona. Haray min ko Mouhammad Saliou Ly woni ko mi wi'etee. Haray miɗo tabiti no Solo Primo haa Demudula ɗo ɗe ka Masjidun Nasr, Nasrul Islami. Haray ko ɗo woni ko mi tabiti, inchallahu. Internat no woodi, externat no woodi e fayɓe ɓen. Haray meɗen tabiti ɗo, inchallah. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Fatmata Ramadan Diallo. Aray, o konko waɗɗo ɗo hannde, e nder 52 personnes, o hunjagol Qur'aana riwaaya Hafsa. Aray, ko no woni premier e nder mum. Hannde men ko honɗum woni secret mum? Secret on fof ko fawagol e Allahu on, continue jannga, ɗofto karmoko mum, nana ko ɓe haalta kon, ko ɓe waajotoo men kon. Si ɓe jonnii men programme wona janngugol, suiva programme on, continue jannga, yowoɗaa e Allahu on. Ko secret amen on fof non. Ok, donc, aray, meɗen nangi ɗo kadi huunde ko metti fii ko ŋalɗini, ko tawata kala nanɗo ɗum ɗon taway on tigi wona e ému quoi, haray ko weltaare arte makko, fewndo e nder ɗo ɓe rotto ɗon ɗon, kadi ɗon sowi e nder mum, waɗi opération, haa on jibini, hoore ɗum ɗon fof on heɓi ɗin confrontation ji ɗon fof tawata ko ɗo yaltata première, hoore ɓe mum ɓe. Kono waawi ɗon joytagol ni satteeji ɗon e Alqur'aan on fof nde wootere, boobo mum on. Ah, ɗum ɗo fof ko courage on. Tawi comme moodi an no courage ude lan. Lan suti goreeɓe am ɓen ken no woni janngirde non. Ustaz an no courage ude lan. Ɗum ɗo fof mi tawi yo mi ɓurtu wakkilagol, mi ɓurta courage agol, fii yo mi waawu min kadi janngugol. Ko goreeɓe am ɓe woni janngirde non. Mi wakkiloo moƴƴa. Jooni non, honno différence on? Parce que naa onon tun ustad mon no encourage. Sûrement ari encouragé ɓe. Ko ɗum woni exactement différence o? Ɗum ɗon fof ko ɓe suti état an on no mi wonirnoo non. Ko kara han mi waawaynoo arugol, kenen mi arayno hara mi sellaa fota, kenen mi arayno kadi mi nawna ga ka jannde ga. Kono mi wakkiloo ɗum ɗon fof, mi courage o, mi jannga. Si mi annditii ñannde darteteende, haray mawɓe an ɓen no ga, moodi an no ga, ustaas an no ga, famille an on fof haray no ga. Mi miijitii ɗum ɗon fof. Si mi wonii o 3 mois ɗo fof ka juulirde ga, mi arii ɗo, mi janngii, mi ronkii heɓugol, taway ɗum ɗon min no hersinanii lan seeɗa. Mi tawi mi ɓurtu courage agol min kadi. Mi courage o no goreeɓe am ɓen courage ori non janngugol. Tawti kadi moodi an hari no suteni lan moƴƴa fii yo mi janngu. Ɗum ɗon la weltanii mo moƴƴa, la weltanii mo moƴƴa, la weltanii mo moƴƴa. Yo Allah yoɓu mo ko ɓuri e moƴƴude. Ko saa'i honno, ko honno woni programme o fii rewtagol ngol? Ko honno woni ɓe rewtoraade hen? Hari programme rewtagol ngol ga, mo bee ɓe jonnay woni ko tenata kon, ko waawata kon janngugol. Ɓe jonnataa mo gooto ko waawataa kon janngugol. Ɓe jonnay on ɓe senndi, ɓe jonni mo bee ko waawata kon janngugol. Janngaa haa waawa jonnitaa ɓe ko ɓe jonnu maa kon. Ko ɗum ɗon wonnoo programme amen ga, entre amen menen e ustaas amen. Haray no ko jannde, pendant 3 mois, timmi, haa leero mbaɗan ɗum jannde, ko jaami ga? Pendant 3 mois on, hari ko ga men waalata. Si mi ariino ko ga, depuis ko mi arnoo ɗo, mi arnoo ɗo le 25 septembre. Depuis on tuma na meɗen ga, ko ga men wonnoo waalugol. Si naa mi nawnu, mi hootta ka suudu. E nder hunjagol Alqur'aan on, ko sattendeeji honɗi woni nder ton, e wela fiiji honɗi woni nder ton? Hannde nii, ni ko mi woni ɗoo, mi weggitii satteendi ndin fof. Tellement que ko mi weltii kon, mi weltanii Allaahu on. Ko okki lan kon o courage ɗoo, mi waawi janngugol Alqur'aan ɗoo. Satteendi nii, ni hannde mi weggitii fof ko satteendi ko mi heɓi kon e mum. Ko welo welo tun mi anndi. Qur'aan en tant que hiɗa janngude mo, a heɓataa satteendi e makko. Qur'aan welaa janngugol, kono sa a wakkilike, a waɗi hakkille maa ɗen e mum, a fawike e Allaahu on, a waaway janngugol mo. Hara a heɓataa difficultéji gono ton ɗuuɗuɗi. Hannde, alhamdulillah, miɗo weltii moƴƴa non. Mi yiidaali taw, mi yiidaali taw. Kono hannde miɗo weltii, welo welo an ngo mi anndaa ko honto ngo hattanta lan. Miɗo weltii. Miɗo weltanii moodi an e karmoko an e yumma an. Haray ko honɗum marɗon ko hollo onon ɓe, sifa mon ɓe faala hunjaade Alqur'aan, parce que Usman ɗo, so tawno ko hoɓɓe goo, ko ɓe opérano ɗon, ɓe jibini, ɓen neno ɓe accitii taw. Onon on heɓi on courage ɗon, on continue, o woni kadi première e nder yimɓe 52. Ko honɗum marɗon ko hollo on, sifa ɓe innayɓe eno accitude ma ɓe hunjagol Alqur'aan e jooni? Ko honɗum marɗon arɓe faala hunjagol ɓe ronka e jooni? Ko honɗum marɗon ko hollo ɓe? Ah, min ko mi mari ɗon ko mi yeetooɓe faalaaɓe janngugol wona sifa ɓen ɗon, hara ɓen na on état maɓɓe ɗon. Qur'aan alaa excuse innugol, ɗa mari excuse goo fii piiji goo ta waɗu, a waawataa waɗugol. Wona o état an ɗoo ko mi woni ɗoo, hara goɗɗo goo no woni sifa on. To ɗaɓɓiron excuse ɗon, en no o waawataa janngugol. So fawike Alla, o waaway janngugol, hara sattantaa mo fus. Hara fus sattanaa mo. Mawɓe en kadi wulay ɗakkitugol ɓiɓɓe mum ɓen, ɓeya ko jannde ɓen, ɓe wuli ko waalo ton, on mbaɗon kono ɓen ɗon. Ɗum ɗon fow kadi ko confiance on. Ɓiɗɗo ma waynike ma mo yowde janngugol Alqur'aan, wota dutu e on. Ma duta inna ko nii e nii karmokooɓe ɓen no waɗi ɗum e ɗum. Wota dutu e on. Ko confiance on, ko yaa hoolo mo, fawɗa e Allaahu on. Ko ɗum ɗon waɗata. Sa waɗii ɗum ɗon, Alla wallay on. Haray menen Bantiñe TV, meɗen wi'i on félicitation. Honɗum marɗon ko ɓeydi ton? Nder ko émotion ko marɗon kon? Émotion an on hannde miɗo weltii. Miɗo weltii moƴƴa non. Miɗo weltii moƴƴa non. Miɗo weltanii Allaahu on. Miɗo yetta mo kadi. Miɗo inna alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde miɗo weltii. Karmoko an no maake Oustaz Mouhammad Salih Ly. Miɗo weltanii ɓe fota non, fota non, fota non. Miɗo weltanii ɓe moƴƴa non. Sabu courage mo ɓe jonni lan on, yo mi janngu. Fii yo mi janngu, ɓe suivi lan han mi hewti ɗoo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam.